Da·o na·sima sakantian je video-ni clips-ko nikaha ian 23 February 2023 tariko uan Dadengo NPP party-rangni uno meeting ong·anirangko dakaha aro uan meeting ong·anirangko dakani bidingon uno bilongen kusi ong·enba chrok mesae an·senganirangkoba na·simang nikange uina gita aro ma·sina gita man·aha. Unigimin na·simang mairike chanchia, na·simang mairike nika, na·simang comment section-o uiatna gita ba janabatna gita man·gen. Unigimin iarangsan da·alni na·simangna uiatanide, sakantikon mitela.